Hi. Hello. A bheil thu a' tighinn a pàrtaidh a-nochd, a Bheathag? Chuala mi gu bheil Teàrlach a' tighinn. Uill, rachainn gu dearbh, ach tha mo thoil cèilidh a bhith a' ceangal san fheasgar. Duilich. Carson a tha thusa a' dol aig an rud gòrach sin? Tha sin holc. 'S e dìreach fuaim a th' ann. Abair amadan. 'S dòcha gu bheil iad ceart. Tha sin holc. Abair amadan. Halò a Bheathag, na biodh an t-eagal ort. Is mise Brìde nan Grad Smuinn na Ghealain Chruaidh-Choille. Tha fios agam do bha do charaidean ag ràdh dhut na èist riutha idir. Cuimhnich gu bheil thu fhèin ag iarraidh an ceòl seo a chluich, seach iadsan. Tha sin uile diofraichte, faodaidh sinn ionnsachadh giotàr iomadach a chomharrachadh. Tog seo agus dèan agus cluich leinn. Bi misneachail, bi làidir, bi thu fhèin. Fhuair Beathag an oidhche as fheàrr na beatha riamh, agus dh'ionnsaich i leasan luachmhor nach dìochuimhnich ise gu bràth. Earbsa thu fhèin agus na bi nad chaora. Tha sibh ceart. Seo an seòrsa de phàrtaidh as fheàrr leamsa. A bheil thu ceart gu leòr? Bha aisling math a bh' ann. Seo leat. Agus chaidh iad a' coiseachd 's chaidh iad a' gàireachdainn còmhla ri chèile. Bha e furasta ri fhaicinn gun robh ceangal sònraichte eatarra. Uill, tha feum agam fàgail a-nis. Beannachd leat, a Bheathag, agus cuimhnich, bi fìrinneach dhut fhèin. Ach ann am priobadh na sùla, bha i air falbh. Thàinig gach faireachdainn dona air ais do Bheathag. Cha mhòr nach do thug i a-steach. Ach chuala ise guth Bhrìde. Bi misneachail, bi làidir, bi thu fhèin. Agus aig a' chrìoch, bha Beathag nas toilichte na bha i riamh, a' cluich na fuinn a tha na broinn, còmhla ri na fìor charaidean aice. Thig crìoch air an t-saoghal, ach mairidh gaol is ceòl. Uill, bidh sinne a' creidsinn air sin co-dhiù.